Hnub no mus kab kiab mab na. Hnub no peb tuaj mus kab kiab sua ne, tim sua sab no lub kiab mab nyob tom sua teb na, tom Nyab Laj thiab sua ciam teb no. Neeg coob kawg nkaus li na. Tsis tau kev mus, los los nag thiab, sawv daws rau rau caum thiab na. Coob kawg nkaus li, tsis muaj chaw mus li na. Ib tsoom saib sawv daws, ib tsoom kwv tij neej tsa na, lub kiab mab no na. Ub, yuav lawv muag txiv hmab nyiaj txiv tuaj. Mus tsis txeem qab tau li na. Lom zem ntev xwb na. Xws li qhov nej pom ntawm no, leej twg xav tuaj mus kab kiab ces tuaj kuv coj nej mus kab tau na. Nej nug kuv tau na. Nyob zoo, koj tuaj kab kiab los? Ces lawv pem hauv kiab no na. Kuv coj nej mus lawv pem hauv kiab na. Ub, yuav lawv muag ntau txhua yam khoom ntau tshaj plaws na. Xws qhov nej pom ntawm tej no na. Lawv muag hlau tej na, tej no na. Lawv muag tshuaj na tej no. Lawv muag khoom ntau tshaj plaws na, khoom noj khoom haus na, zaub noj na, qab zib. Xws li qhov nej pom ntawm tej no na. Na khau na, sua cov khau na. Khau ntaub tim no ne. Ne khau na, khau sua cov no. Zoo ib yam khau Nyab Laj thiab na. Cov thaj no na yog cov ib kis 8 daim na. Tab sis yog tsib lag xwb na, ib kis yog 16 daim na. Mus pem hauv kiab lawm na, phab tim no lawv kuj muag khoom ntau kawg nkaus, tej nyuag tsheb cob tsam pas, tej nyuag ciaj kho tsheb tej dib si kuab na. Neeg coob kawg nkaus li na. Pem tej no neeg coob tshaj plaws li na. Lub kiab los xov rau pem no xwb na, lub hauv kiab. Khau ntaub na, khau ntaub sua na. No tus ntsuab ntsuab yog 25 daim, cov txaij txaij yog 30, 60 daim na. Tim no lawv muag tiab Hmoob na, tim no Hmoob. Qhov no rov qab los nram na, los nram no lawv muag thoob, muag phiab, muag tsu, kawm txhua yam na, khau. Lawv muag ntau tshaj plaws na, ib tsoom saib sawv daws na. Yog leej twg xav yuav tuaj mus nram lub mab kiab no na. Xws li qhov nej pom lawv muag tshuaj na, tshuaj tua kab tsis hais teeb, tej nyuag luas, hu nkauj, txhua yam ntau tshaj plaws, ciaj kho tsheb tsam pas na. Tsheb me nyuam si, tej no khaub ncaws na, lawv muag ntau tshaj plaws na. Tej kheb mis xi li pawg lug xwb. Lawv muag ib tug pawg plaub tshooj kawm na, cov no yog kawm tsob na. Tsam pas lawm, lawv muag ntau tshaj plaws, muag cov tsam pas ntau tshaj plaws, teeb ntau tshaj plaws. Tej phom na, phom me nyuam si na. Ntau tshaj plaws na. Yog leej twg xav yuav rau me nyuam ua si yuav tau na. Pawg lug xwb na. Tej kaum tej khau ntaub no ne, pawg lug lug xwb. Kuv yuav rov qab coj nej mus lawm nram qab kiab na. Txog nram ib nta kiab me ntsis na. Neeg coob kawg nkaus li, ntu no na txi kawg nkaus li na. Xyov ntu no kuj tsis muaj khoom tab sis ntu no txi tshaj plaws li na. Lawv muag cov mog. Xws li qhov nej pom no ncua mog na, kaum taum thiab. Neeg coob kawg nkaus li na. Yuav mus ceg nram no na, ceg nram ub rau nram no na.